Marhitehite goar ni Debata Ama dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Na mamolus do anggo portibi on rap dohot na pinangido ni rohana. Alai na mian ro ni saleleng ni lelengna do na mangulahon lomo ni roha ni Debata. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiaanMi. Sai buhai ma pindol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hataM na badia i. Jala ringgas hami manimbangi dohot umpeop hataM di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tu Ho. Urupi ma hami, asa huparhaseang hami angka ariari ni ngolunami na torop i. Sai pamasuk ma hami tu hangoluan saleleng ni lelengna. Pujionnami ma Ho disi, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Patik ni Debata di Minggunta sadari on, i ma patik paualuhon dohot lapatanna. Patik paualuhon, unang ho manangko, Dia do lapatan ni i? On do. Ingkon dihamiari rohanta Debata, jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang hita olo mandongo hepeng di dongan jolma, manang mambaen bisukbisuk na mangalusahon boniaga. Ingkon sipangandaon ni rohanta do arta ni dongan jala sihaholongon. Songon i ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta, laho mangulahon na hombar tu patutna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patutmi. Amen. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, parasi roha na so muruk, Ama ni Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami, hami halak pardosa na dangol on, ro tu jolo ni habangsa habadiaonmi, manopoti jala mangangukhon dosanami. Mansai jotjot huharsai hami Ho, marhitehite pingkiran dohot hata dohot pambahenannami na roa i. Ndang huhaholongi hami Ho sian nasa rohanami dohot sian nasa ateatenami dohot sian nasa tondinami dohot nasa ngolunami. Nang dongannami, ndang doshon dirinami hubaen hami. Dibahen i, tama do rimasanmu hami, jala ungunonmu hami tu hamatean saleleng ni lelengna i. Alai na maporus ma hami nuaeng tu asi ni roham na godang i, mangido hasesaan nasa rohanami, hasesaan ni dosanami saluhutna. Sai urupi ma hami paubahon rohanami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Anak haholongan ni roham, Sipangolu hami, dohot ala ni goarmu na badia i. Ale Tuhan, sai asi ma roham di hami halak na dangol on. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do pangkaholongi ni Debata di portibi on. Pola do Anakna na sasada i dilehon, asa unang mago ganup na porsea di Ibana, asa hangoluan na saleleng ni lelengna di ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Epistel hata ni Debata di Minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Musa 3, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 7, tajaha ma marsingkatsoring. Mula ni dosa. Alai ulok do na umbisuk sian nasa na manggulmit di ladang, angka na margirir, ulangi hami, angka na jinadihon ni Debata Jahowa, jadi didok ma mandok boruboru i. Atehe tongon do didok Debata, na so jadi panganonmuna sian saluhut hau na di porlak on? Alai anggo sian parbue ni hau na di parsitongaan ni porlak i, didok do, unang pangan hamu sian i, jala unang jama hamu, asa unang mate hamu. Ai diboto Debata do, sadari dipangan hamu sian i, tonggor ma matamuna, gabe doshon Debata hamu, umboto na denggan dohot na roa. Dung i tonggor ma mata nasida na dua, diboto ma na marsaemara nasida, gabe disomoti ma bulung ni hau ara bahen sibuk nasida. Songon i ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na tinindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama parguru na hatudosan, na tumpa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit tu hamomoan ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul siamun ni Debata Jahowa, Amana i parguru na so hatudosan i, disi ma Ibana tumangulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot dang ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Horas ma di hita sude. Warta Jemaat Minggu setelah Trinitatis, 6 Juni 2021, kami akan membacakan beberapa poin dari warta jemaat kita. Yang pertama, pelayanan. Rencana pernikahan, pemberitahuan kesatu dan kedua, akan menerima pemberkatan nikah Saudara Reinhold Todo Harapan Lumban Tobing, sarjana ekonomi, putra dari Bapak Pendeta Bernadi Lumban Tobing, S.Th. Ibu Theominar boru Butarbutar, Jemaat HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, Wijk Zaitun, dengan Saudari Roga Rosada boru Purba, putri dari Bapak Penatua Emeritus Halomoan Purba, almarhum. Ibu Heldiner boru Sinambela, Jemaat GKPI Resort Khusus Dumai Kota. Penandatanganan perjanjian pranikah telah dilaksanakan pada hari Sabtu, 5 Juni 2021, bertempat di Gereja GKPI Resort Khusus Dumai Kota. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu, 12 Juni 2021, pukul 9 WIB, bertempat di Gereja HKBP Resort Cimahi, Jalan Sisingamangaraja. Konseling pranikah akan dilaksanakan pada hari Jumat, 11 Juni 2021, pukul 10 WIB, bertempat di kantor huria. Yang kedua, pemberitahuan pertama, akan menerima pemberkatan nikah Saudari Anggita Stefani boru Silalahi, putri dari Bapak Tumpal Silalahi, Ibu Magdaria boru Sianturi, Jemaat HKBP Cimahi, Resort Jalan Sisingamangaraja, Wijk Bethlehem, dengan Saudara Deman Andi Melo Sianturi, putra dari Bapak Sintua Maruli Sianturi, Ibu Flora boru Purba, Jemaat HKBP Bukit Datuk, Resort Bukit Zaitun, Distrik 30, Riau Pesisir. Pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Jumat, 2 Juli 2021, pukul 9 WIB, bertempat di Gereja HKBP Bukit Datuk, Resort Bukit Zaitun. Sakramen Baptisan Kudus. Pada hari Minggu, 13 Juni 2021, pukul 11 WIB, gereja kita akan melaksanakan pelayanan Sakramen Baptisan Kudus. Diberitahukan kepada orang tua yang akan menyerahkan anaknya untuk dibaptis supaya menghadiri bimbingan kepada orang tua pada hari Jumat, 11 Juni 2021, pukul 14 WIB, bertempat di gereja, dengan membawa fotokopi akte pernikahan manang na portrait. Dua Romawi, persekutuan koinonia. Partangiangan wilayah, hari Jumat, 11 Juni 2021, gereja kita akan melaksanakan partangiangan wilayah yang akan dihadiri oleh jemaat wilayah Betania, Hermon, Jerusalem, dan Judea, mulai pukul 18.30 WIB, bertempat di gereja. Ibadah ini akan ditayangkan secara langsung melalui YouTube channel HKBP Cimahi Sisingamangaraja. Bagi jemaat yang beribadah di rumah, dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengikuti partangiangan wilayah ini. Tiga anak lahir. Pada hari Senin, 31 Mei 2021, Tuhan telah menganugerahkan seorang putri pada keluarga Herman Naibaho, Ibu boru Limbong, dari Wijk Galilea. Anak dan orang tua dalam keadaan sehat. Semoga anak tersebut menjadi anak yang baik di tengah keluarga, terlebih di hadapan Tuhan. Empat, jadwal partangiangan wilayah dan sermon kategorial. Jadwal partangiangan wilayah dan sermon kategorial tertera dalam warta jemaat kita masing-masing. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengikuti pertangiangan wilayah dan sermon kategorial. 3 Romawi, berita pembangunan. Rencana pelaksanaan pesta pembangunan. Terpujilah Tuhan, tahap demi tahap pembangunan gedung gereja HKBP Cimahi, Jalan Sisingamangaraja, dapat berjalan dengan baik. Kebersamaan kita seluruh warga jemaat menjadi pondasi yang sangat kuat dan kokoh dalam melaksanakan dan meneruskan pembangunan ini, sampai akhirnya berdiri bangunan gereja yang indah, agung, dan bersahaja di Kota Cimahi. Kita bersyukur kepada Tuhan bahwa hingga minggu ini, 6 Juni 2021, warga jemaat yang telah berpartisipasi dalam penggalangan dana pesta pembangunan ini sudah sebanyak 171 kepala keluarga. Total sumbangan yang sudah masuk 740.200.000 rupiah, atau lebih kurang 296,8 meter persegi. Pembayaran cash 387.150.000 rupiah dan mencicil 353 juta rupiah, 353.050.000 rupiah. Mengingat dana yang dibutuhkan dalam pembangunan ini sebesar 1 miliar 540 juta, maka dihimbau kepada seluruh warga jemaat supaya turut serta berpartisipasi bersama-sama, bahu-membahu memenuhi dana pembangunan ini demi pujian dan kemuliaan nama Tuhan. Kiranya apa yang kita rencanakan dan sampaikan menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Tuhan memberkati. Lain-lain, satu, persembahan persepuluhan. Hari ini, Minggu 6 Juni 2021, gereja kita akan melaksanakan penyampaian persembahan persepuluhan. Marilah kita menyampaikan persembahan persepuluhan ini sebagai buah dari iman dan ungkapan syukur kita kepada Tuhan. Konven Pelayanan Penuh Waktu Pendeta. Pada hari Senin, 7 Juni 2021, mulai pukul 10 WIB, pelayan penuh waktu atau pendeta HKBP Distrik 18 Jabarteng DIY akan melaksanakan konven bertempat di HKBP Resort Bandung Barat. Pendeta kita akan mengikuti konven ini. Laporan keuangan pembangunan periode 30 Mei sampai dengan 4 Juni 2021. Saldo minggu lalu, 349.706.646 rupiah. Pemasukan. Sumbangan pembangunan. Satu, F. Sidabutar boru Sagala, 5 juta rupiah. D. Pardosi boru Nadakdak, 500.000 rupiah. R. Sitio boru Panjaitan, 1 juta rupiah. J. P. Sihombing boru Tambunan, 1 juta rupiah. P. Sitorus boru Sinaga, 1 juta rupiah. M. Sinaga boru Naibaho, 500.000 rupiah. R. Sitompul boru Nainggolan, 1 juta rupiah. Nyonya Habeahan boru Sianturi, 400.000 rupiah. B. Nababan boru Ambarita, 1.500.000 rupiah. J. Ambarita boru Manullang, 500.000 rupiah. Nyonya T. Sihombing boru Nainggolan, 1 juta rupiah. Nyonya P. Lumbantoruan boru Tobing, 2.500.000 rupiah. L. Habeahan boru Simanjuntak, 3 juta rupiah. Nyonya P. Siagian boru Rajagukguk, 2 juta rupiah. S. Sidabutar boru Silaban, 300.000 rupiah. M. P. Nainggolan boru Siagian, 1.250.000 rupiah. D. Simbolon boru Pakpahan, 2.500.000 rupiah. B. Naibaho boru Simbolon, 500.000 rupiah. Nyonya Situmorang boru Sinaga, 2.500.000 rupiah. H. Simanjuntak boru Silalahi, 2.500.000 rupiah. K. Situmorang boru Habeahan, 500.000 rupiah. J. H. Siregar boru Sitorus, 300.000 rupiah. S. Simorangkir boru Sinamo, 1.500.000 rupiah. T. B. Hasibuan boru Pasaribu, 1.250.000 rupiah. T. Simanjuntak boru Siregar, 1.500.000 rupiah. Nyonya Nainggolan boru Sianturi, 500.000 rupiah. Nyonya Sihite boru Manullang, 200.000 rupiah. P. Sihombing boru Simanjuntak, 2 juta rupiah. Nyonya Sidabariba boru Manalu, 500.000 rupiah. S. P. Sormin boru Sihombing, 1.250.000 rupiah. N. boru Simanjuntak, 5 juta rupiah. Insinyur R. Gumming boru Tarigan, eksternal, dari luar maksudnya, 1 juta rupiah. Bunga bank 123.261 rupiah. Pengeluaran nol. Pajak bank 24.652 rupiah. Total uang pembangunan ada di kas 395.755.255 rupiah. Songon i ma tingting dohot boaboa di hita amang inang, marpanangi, marpanumpak, mamasumasu ma Amanta Debata di hita. Horas. I ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom. Huria na hinaholongan Jesus Kristus, tatangihon ma barita na uli di minggunta sadari on, i ma minggu parjolo dung Trinitatis, na tarsurat di Evangelium Markus bindu 3, mamungka sian ayat 20 sahat ro di ayat 35. Didok songon on. Dung i muli ma Ibana, gabe rongon muse ro na torop i, pola sundat nasida mangan. Jadi hubege i angka sisolhotna, ro ma nasida mangalap Ibana, ai ninna nasida do, na ringkot do Ibana. Ia angka siboto surat naung tuat sian huta Jerusalem didok do, na sibolison do Ibana. Jala induk ni angka sibolis i do dipangasahon laho pabalihon angka sibolis. Jadi dijou ma nasida tu jolona, marumpama ma Ibana mandok tu nasida, tagamon ma pabalion ni sibolis i donganna sibolis? Ai molo marsalisi sada harajaon sama dirina, ndang na hot harajaon i. Jala molo marsalisi dongan sabagas sama nasida, ndang na hot na sabagas i. Asa molo hehe sibolis i mangalo dirina, jala marsalisi sama ibana, ndang tarbahen hot be ibana, na laho suda nama. Ndang habongotan halak jabu ni ulubalang laho mangarampas ugasanna, anggo so jumolo diihoti ulubalang i, dung pe i asa tarbuatsa ugasanna. Situtu do hatangkon, tarsesa pe nasa dosa ni angka jolma ro di nasa ragam ni pansahion nasida na dompak Debata, anggo na mangaleai Tondi Parbadia i, ndang dapotsa hasesaan ni i, nang di tingki sogot, parutang dosa salelenglelengna nama ibana. Ala didok nasida, partondi na hodar do ibana. Dung i ro ma inana dohot angka anggina, jadi di luar nama nasida jongjong, gabe disuru ma na manjou ibana. Na hundul do na torop i humaliang ibana, gabe didok ma, di alamanan do inangmu dohot angka anggim, ro di angka ibotom, diusoi do ho. Alai ninna ma mangalusi nasida, ise do goaron dainang, jala ise do dohonon angka anggingku? Jala dibereng ma angka na hundul humaliang ibana, ninna ma, angka on do dainang dohot angka anggingku. Ai na mangulahon lomo ni roha ni Debata, i do anggingku, i do ibotongku, i do dainang. I ma sahatna. Di hamu amang dohot inang, adong do dua hal na naeng diondolhon di turpukta sadari on. Na parjolo i ma taringot tu dosa mardompakkon Tondi Parbadia. Molo taida turpukta on, topik minggunta sadari on i ma unang mangaleai Tondi Parbadia. Janganlah menghujat Roh Kudus. I ma poin na parjolo di turpuk on. Na paduahon i ma ise do dohonon sisolhot ni Tuhan Jesus. Molo tapamanat amang inang mamungka sian ayat 28 dohot 29, didok do disi, na tarsesa be nasa dosa ni angka jolma ro di nasa ragam ni pangisaon nasida na dompak Debata, ayat 29, anggo na mangaleai Tondi Parbadia i, ndang dapotsa hasesaan i, nang di tingki sogot, parutang dosa sisalelenglelengna nama ibana. Tontu sungkun-sungkun di hita amang inang i ma, songon dia do haroha dosa dompak Tondi Parbadia i? Manang songon dia do rumang na mangaleai Tondi Parbadia i, umbahen ndang tarsesa dosana? Tontu ringkot do amang inang parjolo na ingkon taantusi hatorangan turpuk on, mamungka sian ayat 20 sahat ro di ayat 30. Didok do disi na paboahon angka sisolhot ni Jesus dohot halak Parisi siboto surat mandok na ringkot do Jesus. Di situ adalah orang yang tidak waras di pemahaman ni angka sisolhot ni Jesus. Keluargana haruar hata songon i tu Jesus sandiri. Molo siboto surat mandok na sibolison do Jesus i. Entah apa yang sedang merasuki hati saudaranya sehingga tega mereka mengatakan Yesus itu tidak waras. Entah apa yang merasuki angka sitorsurat i na mandok na sibolis on kerasukan setan Beelzebul, raja ni sibolis i do Jesus i. Partohi na hodar i, inna. Memang ndang apala bagas amang inang dipatorang di turpuk on, boasa ingkon nasida rintik Jesus manang disongkop tondi na hodar Jesus. Alai holan saotik do didok memang di turpuk on di ayat 20 i, i ma, dung i muli ma ibana gabe rongon muse ro na torop i, pola sundat nasida mangan. Hita ma jo manimbangi amang inang. Masa alani sundat mangan pintor dohonon rintik? Ate. Alani sundat mangan pintor dohonon sibolis on ibana. Alai sasintongna molo tajaha amang inang paralel ni turpuk on, sebenarna adong disi amang inang di paralel i, i ma sian Matius 12 dohot Lukas 11, tangkas do disi aha do umbahen didok Jesus rintik manang sibolis on ibana. I ma ala na adong do na mamboan tu jolo ni Jesus sahalak dakdanak partondi na hodar, na mapitung ibana jala na mumu. Laos disi ma dipamalum Jesus dakdanak i. Tabayangkon ma jo amang inang, hansit ni parniahapan ni dakdanak i, sudah kerasukan setan, mapitung muse, jala na mumu muse. Mungkin ini dikatakan penderitaan yang begitu sempurna yang dialami oleh anak-anak ini. Tontu asi ma roha ni Jesus. Dung i dijama Jesus ma dakdanak i dan Tuhan Yesus menyembuhkannya. Disi ma mungkin angka na torop i mandok, angka siboto surat mandok, dohot angka sisongon mandok, na rintik do ibana. Jala lebih ngerinya adalah molo tung pe malum dakdanak i, alani songon do Belzebul, raja ni sude angka sibolis di bagasan ngolu ni Jesus. Bayangkan saja, ketika Yesus memberikan kasih belas kasihan kepada orang lain, kepada anak-anak, menyembuhkan, menyelamatkan, justru banyak orang mengatakan itu tidak mungkin dan tidak benar. Dison ma mereka benar-benar tidak percaya akan Kristus yang telah diutus di tengah-tengah dunia ini untuk menyelamatkan manusia. Alai nang pe songon i amang inang, dialusi Jesus do angka sungkun-sungkun pemahaman nasida i. Marhite aha? Umpama dipasahat Jesus tu nasida. Boi ma hita ida amang inang di turpuk i. Jadi jou ma nasida tu jolona, marumpama ma ibana mandok tu nasida, tagamon ma pabalion ni sibolis i dongan na sibolis. Bagaimana mungkin? Molo tutu do, ndang mungkin dongan sibolis manuru kaluar sibolis i, justru membela. Tapi inilah yang dikatakan umpama on na mandok, tidak, bahwa Roh Tuhan bekerja di dalam kehidupan Yesus untuk menyembuhkan dan menyelamatkan semua orang. On ma amang inang dok, na so terampun do halak na mangalehon Tondi Parbadia. Kalau kita sudah ragu dengan perbuatan Roh Kudus dalam kehidupan kita, kita sudah mengeraskan hati kita, sesungguhnya upah kita adalah murka Tuhan. Adong do obat dosanta amang inang. Tetapi kalau masalah untuk Tondi Parbadia, na so porsea be hita, itu tidak ada ampun. Karena apa? Dosa tidak ada bagi Tuhan, karena dosa itu berasal dari hati yang keras. Nunga keras hati angka sitorsurat i, keras hati angka tondongna, sehingga di sana dikatakan mereka adalah orang-orang yang telah menghujat Roh Kudus, yang bekerja mendatangkan kesembuhan dan keselamatan bagi dunia ini. Sasintongna aha do nasida sibolishon Jesus? Sebenarnya ada motivasi yang lain. Dari hatinya sebenarnya dia percaya, tapi demi kepentingan pribadi, kepentingan diri, dia berusaha untuk menutupi kebenaran itu. Amang inang, kalau benar katakan benar, kalau salah katakan salah, kalau puji, pujilah Dia. Ianakhonta i molo pistar puji Ibana amang inang. Na hurang do hita halak Batak mamuji-muji inantanta, mamuji amantanta, mamuji ianakhonta. Pintar ho, ndang, pajojo ho, inna. Patentengan ho, ndang songon i. Molo pistar, dok ma pistar, pintar ho nak, luar biasa. Molo dilehon na nilai pe, semangat, ia do pintar ho i, ndang songon i. Na loakon do ho, inna. Ndang songon i. Memotivasi dengan baik dan benar, Karena memang terkadang, kadang kenapa anak kita itu kurang pujian, dia bersalah-salah tingkah di depan orang, mungkin dia kurang pujian dari orang tuanya. Ndang mungkin molo godang pujian tu ibana, tidak mungkin dia seperti itu. Karena justru kita sering sekali kurang memuji-muji ianakhonta. Molo bagak, dok ma bagak, molo ganteng, dok ma ganteng ate. Boi sahat tadok tu amanta pe, na ganteng hian ho bah, songon tingki na poso i ho, pintor las rohangku mamereng ho. Begitu kan? Inanta pe songon i, amanta pe ingkon dipuji-puji. Molo nga bolak-balik ai inanta i sian pintu, sian aha goarna, sian ruang tamu tu kamar, bolak-balik songon i. Ah, anggiat ma nian dipuji amanta tu ahu, inanta ate ndang dipuji kan? Pahatop i. Na lengan, oh, inda muse kan? Hape hirim roha inanta i, dipuji ma nian ahu ate. Nga bagak sandul inna kan? Hape ndang dipuji. Jala dimuruki do ate. Iya, songon i amang inang. Mari kita saling memuji. Katakan bahwa dia sungguh indah, sungguh cantik, sungguh elok rupanya. Dison ma amang inang, supaya tidak ada motivasi yang lain. Alai pe songon i inang, molo tung pe dok dimuruki inanta, na songon i, bagas rohana, pasti dok ibana, na bagak i situtu do inanta. I do pe, amang inang ate. Percayalah bahwa amanta itu begitu terkadang ya, di hatinya sebenarnya dia katakan, pas sungguh cantik. Walaupun di pamanganna asing dohot di bagasan rohana. Nang pe sala i amang inang ate. Alai bagaimana kita memberikan motivasi yang benar dari seorang Farisi? Mereka dalam hatinya tidak suka dan keluar pangkatai pamanganna tidak suka dengan Yesus. Ada motivasi tersendiri bagi mereka untuk benar-benar menghujat Tuhan Yesus. Bahkan pekerjaan Roh Kudus juga benar-benar tidak dipercayai oleh mereka. Dos do i amang inang songon halak na so porsea be di Tondi Parbadia. Amang inang, so tung adong sian tonga-tonganta na palealean Tondi Parbadia amang inang. Marhite-hite hatanta, marhite-hite sikapta, marhite-hite angka merendahkan Tuhan i. Apalagi di situasi yang sulit kita hadapi amang inang, jangan sampai kita menghujat Tuhan, tidak mengimani pekerjaan Roh Kudus meskipun di pandemi Covid ini. Jangan sampai mengungkapkan kata-kata yang mangaleai Debata. Ndang porsea tu Debata, ndang adong Debata i. So tung amang inang, alani sotik permasalahan di ngolunta, pergumulanta, gabe taleai Debata, mangula Ibana di ngolunta. So tung. Karena hidup kita ini sebenarnya terus-menerus dilingkupi oleh Roh Kudus dan Dia terus bekerja. Masalahnya adalah bagaimana hati kita menyambut dan mempercayai Dia. Molo tajangkon Ibana di bagasan ngolunta, tidak ada kata menghujat dalam diri kita. Maka jauhkan sikap hidup kita untuk menghujat Roh Kudus yang bekerja dalam kehidupan kita. Terbukti amang inang, sampai saat ini Tuhan terus bekerja untuk kehidupan kita. Boi hita di bagasan las ni roha marminggu, nang pe di jabunta pe, boi hita marminggu pasangaphon Tuhan i. Alani i so tung hita be mandele tasalahon Debata di tonga-tonga Debata, bahkan mangaleai Tondi Parbadia. Karena bagi orang seperti itu tidak ada ampun dosa pengampunan baginya. Karena ketika dia tidak percaya lagi, sebenarnya hati sudah sangat keras dan tidak bisa diubah lagi karena batu itu sudah benar-benar melekat di dalam hatinya. I ma na parjolo amang inang. Na paduahon i ma di turpuk on, didok nangkin ise do goaran sisolhot ni Tuhan Jesus. Hombar tu barita na tajaha di turpuk on, manang tu dia do Jesus laho, sai tongtong do angka na torop i mangihuthon Ibana. Jala manang di dia pe Jesus mangajari, ndang hasiatan be bagas inganan Jesus na mangajari i dibahen torop ni jolma na ro i tu Ibana. Huroa tarlambat do paro ni ina ni Jesus. Tarlambat ibotona, tarlambat anggina. Ndang dapotan hundulan be angka sisolhotna i. Marnida i, tontu songon na risih do pangkilalaan ni angka na torop i. Ai boha do Jesus on? Nga ro tondongna, alai ndang dilean parhundulan tu Ibana. Ada dua hal amang inang dalam turpuk ini. Mungkin dalam pikiran mereka adalah bahwa sebenarnya nepotisme itu sudah masih ada. Hatiha i adong do nepotisme. Molo nga sisolhotna, ompunna, keluargana, ingkon diutamahon. Tapi Yesus tidak demikian. Siapa yang datang, dialah yang diajar. Ndang na mandok, ndang gabe sogo rohana tu solhot, ndang songon i amang inang. Tapi ada dua pemahaman lagi amang inang, molo halak Parisei i, mereka mengatakan, Yesus pilih kasih, asa boi dilului nasida dalan laho menghujat Yesus, untuk menjelek-jelekkan Yesus. Molo sasintongna molo ro Jesus jala gabe parhundul tu angka sisolhotna i, mereka mengatakan, bereng ma, Jesus i pilih kasih, tu tondongna do dipaturehon, molo tu hamu daong. Itu cara mereka untuk menjebak, jebakan Batman tu Jesus. Boi do nasida berpikir, ai boha do Jesus on, ndang diargahon parmudaron, manang parmargaon, manang partuturon, paradaton. Banyak pemahaman-pemahaman yang terjadi dalam diri mereka mengenai tentang para keluarganya yang datang ketika itu. Alai tangkas do didok Jesus amang inang di 35 i, i ma, ai na mangulahon lomo ni roha ni Debata, i do anggingku, i do ibotongku, i do dainang. Jesus mangalehon sada pandangan na imbaru taringot sisolhot manang taringot tu keluarga. Bagi Yesus, saudara itu, sisolhot itu tidak dibatasi dengan parmudaron, tidak dibatasi dengan paradaton, manang ikatan lahiriah, tetapi bagi Yesus adalah melakukan kehendak Bapa di surga. Ndang na mandok ndang inana Maria, daong. Ndang na mandok angka iboto ndang adong, daong. Tetapi lebih luas cakupan dari keluarga on. Ndada holan parmudaron, sisolhot i, i ma ise na mangulahon lomo ni roha ni Debata, i ma na gabe sisolhot ni Jesus. Hita pe amang inang ate, tondongta pe ndang holan keluarganta ate, ndang holan ianakhonta, ndang holan amatanta, angka keluarganta na asing pe tong do tondongta ate, sisolhotta. Antong sian i ma hita borhat amang inang, kenapa kita mengatakan kau saudaraku, kau adalah saudaraku seiman? Karena apa? Karena kita belajar dari Yesus. Yesus ternyata memandang kita sebagai sisolhotna, gabe ale-ale na sumurung do hita di hadapan Debata, i ma setiap orang yang melakukan kehendak Bapa di sorga. Sehingga di sanalah mereka tidak menemukan kesalahan Yesus, karena Yesus ternyata tidak nepotisme kepada siapa pun. Tetapi Dia mesamaderajatkan setiap orang tanpa melihat latar belakang manang ise pe. Dia tidak membeda-bedakan, tapi setiap orang mempunyai hak yang sama. Songon i ma nian di tonga-tonga ni ngolunta na bangsonta, tahirim do semua kita mempunyai hak yang sama. Tidak membeda-bedakan, meskipun berbeda suku, budaya, agama, tapi kita semua sama di hadapan Tuhan. Antong hita pe amang inang, martungkot on bagas tingki on, las ma rohanta, karena kita sudah menjadi ale-ale ni Debata. Kita sudah menjadi sahabat Tuhan. Itulah kita syukuri. Ternyata darahnya itu yang telah menyatukan kita menjadi anak-anak kerajaan-Nya. Las ma rohanta amang inang, tapake ma ngolunta laho mambaritahon barita na uli, sotung pangalahonta pambahenanta, laho mangaleai Ibana, mangulahon lomo ni rohana di bagasan ngolunta. Ingat, Tuhan terus bekerja menyertai kehidupan kita. Percayalah dan terimalah Dia dalam kehidupan kita. Amin. Martangiang. Mauliate ma di Ho ale Tuhan, di barita na uli naung tangkas hutangar hami, mandok mauliate hami tu Ho, ala naung gabe ale-ale hami. Solhotmu hami Tuhan, dipasada Ho hami di bagasan mudarmu na badia i, na mambahen hami gabe parjambar di harajaonmu, gabe anak harajaon hami Tuhan. Las rohanami Tuhan di sude pangkophopmu di ngolunami. Lam ajari ma hami Tuhan, patuduhon ngolu anak harajaon hami, boru ni raja hami, di tonga-tonga ni ngolunami, asa marhite pangkataion, pambahenan, parangenami, tarida ma Tuhan, anak ni raja hami, boru ni raja hami di adopanmu. Sai papos rohanami Tuhan, laho mangalangka di angka ulaonnami, so tumandeli hami gabe hulehon hami Ho di angka ulaon di ngolunami on. Alai lam mananda ma hami, ndang pasogormu hami di ngolunami on Tuhan, alai dibean tu mangido asi ni roham, pargogoi jala urupi hami, asa margogo hami mangkamonangkon saluhut angka losok, dohot angka sitaonon na huadopi hami di tonga-tonga ni ngolunami on. Sai ajari ma hami Tuhan, asa margogo hami mambaritahon barita na uli di tonga-tonga ni angka na torop, asa tung tangkas hujamithon hami barita na uli i, na paboahon na tongtong do Ho ro tu tonga-tonganami, laho pamalumhon, paluahon hami Tuhan, songon dakdanak na marpitung i, na nungnung i, na di bagasan tondi hahodaron i, Alai parasi roha do Tuhan pamalumhon nasida. Pos rohanami Tuhan, tongtong pamalumhon hami Tuhan. Asa ro hami tu adopanMu Tuhan mangido asi ni rohaM. Asa sai Ho ma tongtong pasingkophon las ni roha di tongatonga ni ngolunami. Pasupasu sude ruas huriaM. Di sude angka anak nasida ganup ari, Ho ma tongtong manang pasupasuna godang tu nasida banua ginjang di tongatonga nasida. Lehon ma Tuhan gok dame dohot las ni roha di tongatonga ni keluarga nasida ganup. Sai pasupasu ruas ni huriaM na tongon di bagasan parsahiton. Sai Ho ma tongtong Tuhan na manjalo patar nasida marhite tanganMu na badia i laho pangalehon hamaluman tu nasida. Jala pasupasu ruas sude angka ubat na pinangan dohot angka paramedis. Na gabe parhiteanMu Tuhan parohon hamalumon sian parsahiton nasida. Ale Tuhan Debata Amanami, martangiang hami na ruas ni huriaM na marulang tahun di bagasan minggu on, sai asi ma rohaM lehon tu nasida ganjang ni umur nang hahipason, na marulang tahun parsaripeon, sai tongtong ma nasida di bagasan dame dohot holong na sian Ho. Antong sampurna ngolunami di bagasan Kristus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Amin. Puji Tuhanta, marende ma hita. Maleaki 3 ayat 10. Taruhon hamu ma sintong parsapuluan i tu bagas parpeopan, asa adong bohal di bagasan jabungku. Jala unjuni hamu ahu taringot tusi, ninna Jahowa Zebaot. Manang so hukapophon di hamu angka pangidoan ni langit, jala mangusehon tu hamu gabe maradu marlobilobi. Tu jolo ma hita amang inang pasahathon parsapuluanta. Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam hupir hami mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, Tuhanta mamasumasu hita. Horas.